mafutanga a le utu watu ato alu temi te talo me na bong man tu foi la hil temi sa fa bena o so o Yesu le nga watu o fa marolo mai te talo lungo mai a te o mai ele mai ele marolo ya o mai lo ya le la mai lo la wang ele marolo tamale ya fa mai nga ha ya tu lo le Yesu il mata pu asu ma fito ma tai fa i posu mal valu te o atu lufutas yo mai fa marolo Yesu tamale mai ua vavau atu Yesu ia te ia o nā lua i le i fafo o le te moni se ia te ia o na malolo i le o le tama i le lava i tuaso o na wane le on so te elia fa mai on so ia Yesu mai le li ie se ale me o mātou le mawhai o na tulia o ia ua fiu te talo ua fiu ai te talo e le aiase pe ua atile en tau fiofi mai ia le tama lea ele mawhai ia ya ana fitala ya tule Yesu mai ono tu fa tutu ititi man tu foi au benga fa tutu ya ala ititi la lo fa tutu wa fa mo lo malos a we le fa mo le tu fa tutu ya mai le upo Yesu le fa upo lu suma ta ta bule fa mai a wa na le ta talo mala le pong yo ese me fa pena fa nga lo kalo fa a pong ilo ai ngi me fa pena o ko fa ko ai nga sa mo po ngi si le po vea fa pe ato e te alu kalo mala pong ele o mianga ko ku kalo mala pong ya kali mai lo le tua ele nga kai le kalo mala pong e fa singo ala ya tato filinga fai ele nga te fuso soni ya te oi ma tau le tato te le lo me tato te le lo lu mana ya tai au po fe nga ya ka ku ki le lo fo lu manga e o fa nga ma la to te unga e la to onga au le nganga la le tua tato sa ile ya la ile pongi ma le talo ela sa ili fo ini so la ufinga luenga ele mta apo sumal tolu li elia o le fo mta apo nga luenga a fa po lumal tolu nga mai a la to o ona le li ma ana popongi ona feta la mai le nga pa ia vai o la to o ona ele nga o nga pe nga lulue nga popongi fo ya o fa mai la e fa mai lo le nga pa ia tofi mo ma ua po tofi mo o la ua nga pa na pa masaulo nga luenga o vala uina ia la ua mai ona anga pongi le o la tau matatalo mo fai o la tau lima ia te lau ona tua tua le la tau e o ese le manga ia le mele le ngaka wakali mai le tua a le oi lo le leia le ai e le se selva hanga le o ese la kai e kalo manga pongi a verka ko kama la kama le ke le ke lo fa ia pe le ke lu ken ia ya kamalanga la fu wal fa al ko man ko mai la kama pa mo se me ya ke lo nga o le me la mai le nga pa ia le tua e ka kawa nga lu sa or ka le ko awa ke fa ya o le me fo le o la banga le pa nga o le fa e li me le ko fila nga pa e fiu fo ya kuli se nga le nga le fa ya nga lu e ko kuli mai le yo o le me ba ko e perfume ya wa fa nga fa mai fo la fiu nga le to la wa nga le nga la ku le nga o ko ka kalu mai ai fa mai ke mo ke lo Yesu i lo Paulo ke le lo o ko la ma ko le lo ya o nga lu tu langa le e le o lu ke ka inga le nga pa ia ka u lo ang pongi la foi lo filinga fai o foi le tamata vo mal ten talvo ka u ke le lo filinga fai ang pong a fa pele ke singola ia o kan miangi ke ang pongi mai ka ai sia e sa o ale kali mai le tu e mai atali te e sa o ma ko malia ele o kali le sa le se kali fula se maka le o kali le mai o le kali e ma kwa ngofo le lo ko ke le po le foi alu finga luenga e ma kwa file mu alu lo ai sia nga foi le we lo le o kali ale nga le nga nga pongi me kala ai ai ala me foi pe ko lu nga la lo ke lo kai ai le ke lo le ai le se ya kali le nga nga pongi anga fa pena lenga ke le anga pongele kalo ale o fa wa lo ko ya o ka mi lo la nge ke anga pongele ma ka kalo pe fa pe le lo pe ko fa le con pe ya le le ele fa lan ko sui el mele pa lan me o le ka mi la nge anga pongele ma ka kalo sia ya nga lu ele ma le wa le ya ma se me ele ma fa ele nga ngole nga ke ma fa ya ma fa me uma ya al be ya fa ko ya kan kongo ya la kau lo la ku la ngale ya ila fa fonga nge fiafi awongi ngalo ya ki oi kau ke le kalo malampong le fa mai akala Yesu fa mai tengal ka kalo malampong e se me fa penga amen ai me fa penga ku ainga
Makalong kalong malang pong. Ele va pe foi la se kula e me fo kalong malang pong. O le mele kalong ngoi le isu ke. O le olanga ta chalo ma le olanga ana pong fai pe. Amen. Ele va pe va ko aku mas manga onga fo fai lo kalong malang pong. O ke lo la so ole. Anga o kwai o va pe malo o ia nga le fo me ka ko ke o ku lo kalong va ngoi le ai le anga pong ya. Yo le la vai alua foi le pe alua foi le momento foi le ai wa ko ia pe ka yangela. O le vaenga longa fa ia i vaenga o le ofu kau po me kau ia ka ko ya la fa pe fa so tuela na onga le sunga le fe o ia elia o le vaenga e fa ia o penga ne ya mantua o le fionga le tua o le vaenga momua o le vaenga lona lua o le toto le le su ke wiso vaenga tolu ya o kakalo malanga pongi e fa longa mai le o fa o popo kwa me ke kau wai ka lo fai ke ai longa o ai longa me ia ngai ke kauanga o ai le se me o fa ngai le o fa longa mai le ai le fa solo kwa me ke fa ngai ka wa le ia ya la fa so ko nga wonga fa mangwia le to le fa fo ya le o fa fonga mai le via o le talo male ana pongi le mele ale la ta to wo mai ile ta talo loto ngata stasi amen ia le talo ai tasi maloto amen ai o tele I fa so atu ile me tau le tasi le o me tau e se mana o yel tangata oni si fo e fa tala le fa pe ai longa se me kau ngai me o te talo ai longa se me tau ai o te tau watu le via fine nei o se matua I me tau mata utia amen ele ngata te talo ai tasi le loto ai vai tau ia le tusi na tu mai ina o le matai su valu vai su valu dos fur e monio te vai atu ia te oto o mea umato te fusifusia I le lalolangi e fusifusia I le langi o mea uma fo I te tāla I le langi e te tāla ina ia I le langi o te vai atu fo ia te oto a vai e loto ngā te stasi se to lua o oto o I le lalolangi se mea la te ole atu ai e whaia lea mo I lātou mo I la ua e lo tama o I le langi. A wā le mea e whapotopoto ai sto lua po sto tolu. I lo ingoa o te iai whaatasi mai la ua. E ono whai atu le amatanga. E te le anisi e whaale o hango kele iai e pi whaatala le pe whaale ango tele e whaapea. E se o te talo ia pe ana se te talo. O te talo watu ia te oe. This is one of the powerful weapon. This is one of the powerful weapon. Ele mawhai la na tātou le whaonga ina e te tau. Onisi, te longa o kupu mai se mea. Whako a oso ile mea tau lea. Whako a oso lole iai. Ia, longo inga e te alato mai lea tu oso le. Whako a kapa mai ale mea tau ina ua kupu whaalawe. A lea na tau watu. Lea fo ila lea so. Mala vai aso te atu nei. O lea na tau watu. O le fo to ta watu le ile vevin le e yai me tau te tau wai e te le tau I lo malosi e te le tau I lo wata mai malo poto le ai le wa fa solo atu le fa to uma nai fa fonga mai nei le vevin le tatalo ma le ana pongi ai fa fonga a to sila ye me le na fa tau watu nei fa mai o mea uma to te fusifusia le langi e fusifusia le langi longo wina o la fa ka di mai le langi amen o la fa tali mai le langi lau de talo ai le ta talo o la me le langi la afso ni mai mana to foi o le tai au o le fai mai o te iai te o to o te iai fa tasi ma o to no winga o la fa tali mai le langi ai te le o fa ngaina le au penga le e te le o fa ngaina e te muso e fa nga e ke au ngaka o le singa me e au ngata o le singa te au ngata te le me le te talo o ka au te vai atu ia te oe o le matua I matau tia. Whalongo lai na numela nai whai mai ai. Iai se to lua po se to tolu. O whea amata mai ai. O le to lua o whea. Amata mai tono le ainga. O le tamama le tina. O le numela na whapopolo ma le whanau. Ia, tolu wha lima. Ono fitu walu lima sifuru se io al se lau. Wo atu I le ekalesia. Wo atu I le ekalesia le tatalo loto ngā te stasi le. Ia e matua manatua. Ia e loa. Ona e whaonga le mea tau lea. Ana isi e na le tatalo e le lo se mea o se au penga. Lewa e whafonga mai le whiwhin nei. O se matua au penga malosi. Masala e tili atu lo na pā I le nukilia.
e sili atu lona malosi ana pe ona e fa fonga mai ele va ai tatou mata ai ka ai le fengi ki apolo pa tatou talo i le loto nga testasi tasi loto le ainga tasi loto le kalesia nga lue mai le tua na fa mai o meto te fusi le langi e fusi le langi fa fonga la e vai le makauki o le mele le te talo no to i le fefina o te whai atu fo i ate oto, a whai e loto ngā tasi se tō lua, a mata mai le ainga, ta māma tina, mau alole whanau, tōru whālima, peo na o whai atu ai le amtanga, amene, whamai, e whai a lea mo i la ua e rau ta mā, se mana onga, mea uma tō te ole atu ai, vaila le polomisi ngai piko i lalo, whai mai, a wā o le mea e whaapoto, hai se tō lua, po se tō tōru, i lo ingoa, o te iai whaatasi mai nā tau. Wai la iai. E lea lu ese harkai kai au. E lea lu ese harkai kai au. Anga e sila fia lele tua kaku ke le mawhaia le taua. Ai alanga ku mawhaia. O le iai le. O le iai le atua. O le iai e suke riso. O le iai le tai au. Wha mai o te iai whaatasi ma o tau. E lea ku waka koe le atua. So le mea le au e ke papole. Se tatalo. Amen. To anga tatalo. Ko anga te talo. A vea le te talo o se mea whaia i aso uma. A wane se ilonga e tupu. Wako sore se po whea le au penga lenga o mai lenga ka o mai lau. Leo wa e karianga. O la mea la koe whai. Le ai, ia e ta talo. Ta talo e le au noa. Ta talo i aso uma. E le na le lotu. E le na lu sau le lotu te talo e po le tō lotu. Le ai, e sa auni e te tō whai le po. Ta talo i le tua. A o mai lola ile I tonu ainga lo watu tono le kale sefa mai loto ngata stati tu fatasi no inga e kasi loko ele esele mea lo loko lesi esele mea lo loko lesi esele pe a o kon le kale se le ai e mo miel tu fatasi langa a ese longo inga su ala le mea lat kankai longo inga ele malo si fo langa la le kasi loko esele mea la ele loko lesi esele mea la ele loko lesi ai fa mai a loto ngata stasi ta talo ma le loto ngā testasi. Dei fo le mele na tupu ia le tala ia pe teu le ngaluenga sulu lua whai upo I lima. Wha mai o sa uni wa matana sa wā ia he rota ile e kalesia. Wha mai la wā tiri lana sa wā ia e rota. Ona lai wā ia tu e rota. O lai e fia e tangata iutai. O lai fia e tangata iutai. Na o ia na lato tau fia ma paulo. Ave to tono fal pui. Ai vai la pui nga fai a paulo. Ese ko ruanga I rumo fai ko ese ko rufa mai e kai fa ai fa sifi. No winga. O le sila ko rua se ko kongu I ngofo I maloka paulo ile. Ia peteu I filfil. Alal mena yai na tatalo nai loa le ka le si tatalo ila loto nga testas. Lalal mento. Sa wale angel. O mai ai le tuale angel. Sa wale angel alu tono fal pui. Tala mai pe teu tono fai pui. Ala e mo moe leo. Vai le mea le makaukia. Le makaukia le mea tatalo ai kasi le loko oka mai maue. Aue ke un kai ke kalo. Ia e tatalo o ma le loto ngā testasi. Aona tatalo le kalisia, tatalo I le loto e tasi. Auna ese tatou loto. Hapena foi men tupu ia Peteru mai ane. I le tusi ngā luenga e whawhai upe rua sifuru ma le wha. Mai u whalongo ia I la tau. Ona lātou ala langa le I le atua ma le loto ngā tasi. Uma vai atu la lātou te talo. Ona lulu ina leo le mea u wha poto ai I la tau. Ua tu tumu fo I la tau I le anganga pa ia. Ma ua tau tala atu I le fionga le atua. Ma le loto tele mantua foi o tau fai le o sta la silia ma le vaenga le e como fai ka ofi ia Peteru ma o nge la nga ina le o ne ia o ina le to tu o Yesu Cristo ia o ale o ia como fai la ulia fa pui a tatalo le kalesia le almenga o mai luma o se tau langa siri e fiu e fa masinga le se me la ko ke mo ai paulo ma ona le manor tatalo o le manor tatalo le sina o penga so le o te tau watu ia to ele fia fil nei tango e fa tai e matua I ala e fa mai e su ale sa wel poro misi alfa mai o te iai to lua to tolu to fa e o alto se lau pe to fia no mela o ke iai amen. Aleluia. Ya. Ai falam longo mai. E se le taua o le tutu fatasi se mea. Mana tua foi la o le
ole polo misi le tua fe mai. Ole me io se to o lua po se to. Lono inga. O feale me se te luo tu fatas. Ele foi na faz esse olá eu sabia assim. Ala tu sa luo loto. Lo tangata la tangata tu ya to. Ale fi wata wa na o sa se luo tano tu fatas ya tu mana o. O wala ni ngalo ya to. Se aona luo tu fatas. E tali mai le tu. O wala tu fatas mai le tu. Ela fa pela fionga le tu. A fa pe au le tu mai tato. Oi se fa sanga tau. Vel ma tau tio, e pa lua loto e. Lua. Ale me ta ua le iai. Io le tasi o loto e fai ese mea. E malos. A ua foi la le. O le ua io e fatasi ma le langi. I le meo lai fina ngalo le tato o tua. I lai fatino le a. E ma tau tio le. Tua malon fina ngalo fasi. Ia le la ua e whanong longo ma iai. Whangalo le wha. O le tatalo le ma le loto ngata stasi. E ngata i lea. Whanga i lima. O le vi inga ma tapo inga. Ile me ese le taua. A wa foi le fionga le tua. O mai e fio le tua vi inga ona tangata. A wa salamo le lusu ma le lua fai upo tolu fa mai. A oe e pa ia lava oe. Amen. O lo ti vi inga Israel. Nga la e fio le i lunga o tato vi inga. Yes. E ke longa e aka ko vi le tua. Se ma fai onga ve se le tato loto vai vai. O le vi inga o le tasi le a upenga. Amen. Mantua foi le taiminga. A solo ai pa ieri. O le vi inga, fa mai e fitu aso whaka milo, e kasi ala so whaka milo, ma vi ia tangata. Ele lai papai me tangata ele ilo, ma le mamlama le tawale. Lai papia, ia la le mea la pa u, la le mea la, ia koialo. La le mea la whainga le pese mo mi. Pa ili ngā pū me, pese au whawhiawhia le, ia kamilo, ia koe, ia ngā olo la so muli aso fiku. Ia le kasilo, e whawhiku, ia la le mea ngau ia. Ale vivi ia rue mai o mana o vai fai lolo me ia va vai tanga tele mamla mai ia tanga tai pa ngai le tualo na mana mata tie me fata wa ma ko ria manguia le ka ko e ofoi le fa mai le isa ia o tas vai boto vai lo fo fe vi inga e su ia le loto fa vai vai amen ki fa longo ko lo ka vai vai o ile uranga le ngai o ani me kula mai se amaka longa fai lo vi inga amaka ngai pese fa kai le ko e mi ke lo wo fiki na i mea le lo wo sa mai luma sa mai lunga sa mai lalo me le lo le me ia va me fai lo fai vi e peselo man jo fai lo fai vi me su e lo fa vai vai wan me ale ke le fin kain ka ko ka le va ve ke le me lo fa vai vai ele o mianga fai api va ve pe o le vi ia va be ia fa wo ku ia ko ka ko au ka ai foi fala nge ai ia o ka ia mai o fala a me ngai sa ngai o mai ka ai fala ngo mai fai ka wale amen man ko o le ka wale fai ele fai e sol mo o manga malo pa wale me ia o lo ku mo fai lo pe manga malo ne ia o le alo e ko pi a furi mai fa mongo se fa ficau ai pa wa fai de ai mang malo ma o le ese el mang ese me ka lo ai mang malo eu me que me mica fa solo ako ele me sa me fai ele me sa ala mala te no fo ma vi ka yang kinga nga o sole ona la vai que vai lo fa lo ela ko pe ana o ele ngai mo mo lo ma anga fiu ka wanga o le mang malo la nga e lo nga me le fai o vi Angko fal kala ke ngele sa muli ma fai ele ngai le ku valo foi le ma ka alanga lava ya paulo ma fa pe aku ya paulo masila ya o lo tangata mai le tua ke mo le fia kuri ese le ke mongi le ma le ku le ya ke o fa mai lo o le fia ka o fo ka ka ye pe e va valo e mo ngai la cose ya le fa mai lo se fa pui la va nga ya le la yo lo fa pui ya ma sa sai como fa pui ya man ko la oi o ko lo na vai ko kon ela le menga fa o pungi sa le me ele nga kai pungi sa o le se kala fa o le lo ko vele ya le ngo vai ngo le fi ya la menga fa ele ngo al ngo ku lo ya la menga fa o le mi ngoi le ma ka o le mi ngoi vai sa valia a le la vai mi ngoi ma ya alu lo fa vi ala la me nga pa fa mi nga pa fa mi sa va vali ma ya alu lo winga me uma
Fe lo solo ka malo ale pule pui. E fa mol bole apo. La menga la fa. Eu mai se fa go ko le ko o ke mai molo wolo. Se vai ka ngaka bole vanga wa ko lengi me ia la wo sai umar ki ngo ala ngor nguku ala ngula le wa le vin. Ia ka ko la. Ole alu nguku la ko alu me vale. Ai le fonga le la fionga le. Wa le me ane ka wa. Ma ka fu e activate lo fa go. O nguku la fa leo. Awa lo ko le pala ai. Fi ke lu amul ke apolo ko fa nga mo fa mo pa. Amen. Ale opo sa fa go on le fionga le tua. Ke longo e alo solo mo so se me sulu esa e pe lo ko pu wa fi le lo ko kan lo ko le si mau fi we alo mai ala mai am me ko ngale ko mo esa su ya fai me fa go amen ma e lo la o le fa mai le fa salam o le mamalu wa o yova mana wa mio ya la to alanga fia yo la to moenga yo la to mutu fa ne enga le tua ye fo la to lima le pelu e fa tau mai tu vai fa mai la ke kakalianga ala ke vi paula ko inga ka ole ka o fe na ko inga mingo ke mingo yai ola la ve ke mang malo o le ke kau mai ai e man tu foi la alu la vi inga fa mai al watu vi inga na sau le mama le ai le o mo ya va pela le ke sau le fa mai le ke o fe vi inga o ka yo ke ki e ma fio le li lo vi inga inga va ai mai le li se o le kari e se ke le lo ko ngi ka ma ngi ke ya le mela le va ai mai ele ofu fai vi inga le ofu la pala ai mana ya la me la fai ile ma se me mo wa ya le fa me ngi ko ka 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 vi ka ngaka ya se ka ngaka la wilo al fai vi inga le e ku se la salam e ngar vi ya ka vi ka haleluya ele si salam we fa pe mai lo nganga fa mo ya yo ko fi si le lo nganga le me fa ngo so ai ko nga we va ir mo ka mai me na finga mai mo foi lunga vivi ya vai mala ka o ia mo el malos o ka vi ka kele mo fi ai le se kopo longo wai ko ko lu le ko e pe o kopo ngi isa la ngai lo o fu vi inga vi le ko e vai la ia la fa ko lo nganga mo foi lunga fa mangu le ko amen le si kai se fa yo ya amen o que foi lesi o lesi me ka ko e o kilo foi lesi foi lesi foi ya ma foi nga foi ta vita ya la me la me foi tanga ya o ko pua ya le fa mai le fa mai i fa mai e ngo fo e o fo e lu lo mo nga fa mai ya se ka ka ya mai vi mai le o ka ko ka ya ka lu lo ya la me fa ya nga sa o ke a polo ka lo ma ka ya e ki se me le ya ka mo la le o fo fe vi ya e ka angulu ala ke vi ya la vivia vai na fa me kalianga mo nga vivia amen oi pa ka mi nga o ele la va wa la so fa yo fa ma nga lu ma lo vai o ke le lo fa lo so o mo so lo me lo fa ya le la vai pa ai mai le la ma kala lo fa amen e vivi lo le ku e se ma yo le va kular ke apolo ke mi nga va kular ke mo ala ke ele me fa nga va ya fa fe ile se me esa wa ka mi lu ma mai sa la la ka ngulu ya nga sa walu alu ko fa ka ti lo ya pe kai la e lo la vivi e le kai ya ku ya ma ko vola le pule le fo e me so fa le si le a upenga malosi e malosi uma upenga ke va ko le se upenga e mama yo upenga e ka makua malolosi ai lo pomo komika le foi la wa fa fonga mai le fin mai o le pule ile suafo Yesu amen que so se que mi menciona ile suafo Yesu ese ala kuna amen ese ala me o que vai que Apolo na que lo le leia e lo le leia al ti Apolo eta lo suafo Yesu man ko foi eta lo le suafa o tatu tele tonu o le i amen e tau lo sua fo Yesu o fe la vole me pete fa malo lo se mai pete tuli se demoni e tau lo sua fo Yesu he is here right now le wo presence le tu o le wo presence fa mai o te ale moni mau tatu tu si o tu le fa mai o te ya to so se te mi ai ta le sua fo Yesu e ya Yesu ke Yesu o mo tama tsalisia so le ile deliverance pole tatalo ale por calamel malo le tipi Joshua
tai mai la tanga tai lunga la wa ulu tini una te moni le la mai fa tiri po le la mai fa sa lo e mo mu wala au te malo come here yeah ele ka sa sei vanga nga in the name of Jesus come here wa gula usa vali ma eu se kai ke mong e ka ua lo le suafo Yesu sa vali ma te moni asia langa o le suafa e sidi suafa uma o le suafo Yesu so se taimi ala mention ai le suafo Yesu e fia ke usu ki mau fia longo le pesele a ka maleo imiswak just a mention of your name vai lai esele le tawa esele le e yele malos langa o taimi a fa pe e vala au lo suafa po lo ngo se fa tonga e mo ia o la e tele o i o la e fa mais tanga ta le lo nganga ele o ngalo lo tanga ta le lo nganga a Yesu ke visola e mo kwa fa maung ia menga e sa o kala Yesu e moni le upuna Yesu ke mentioning a lot suafa le e presence le ngai ele fa mai ngai le tu ala na fa na Temi umai te wala au suafo Yesu. He is there. Ai ai te oe. So, pawar me te whaia. O le tali tonu whaatua tua. O no iai o ia. E moni le upu nā. A Yesu ke riso. Pa mai, to se taimi ai mention ai. Nono winga. E o fo la ti Apollo. Na te iloa le mea lea. Amen. E ilo le lei al ti Apollo le mea lea. To se taimi ai mention ai. So se taimi e ta ua le suafo Yesu ke riso. E o fo le wha malolonga mai. O le suafo Yesu e whai ai. E leo le tangata. E leo le whai launga. E leo le whai whiau. E leo le toina. E leo au. E leo oe. O le suafo Yesu. Taimi e ta ua le suafo Yesu. Alu ese le temoni. Taimi e ta ua le suafo Yesu. E malolo le mai. Iwe. O le matua e mata utia la vole au pengana. So o te manatu. Aua te whaatale, aua te manatu whaatauwa, aua ne ia te oele tali tonu. Ia e whaapefo e lo mauti noa lea. O lai e Yesu ke riso le mea nā te iai. Mea umai te iai, mea umai te ngalue ai. Pei lava ona whafonga mai lai le tusi le la whaitaua. Mātai e luas furu waru whaipasu waru rufuru. Na maliu mai leo Yesu o whetalai mai. Kala yatu ya te lato wa tu ina mai ata le pule uma lava le langi ma le langi le nei o to atu e fainu uma lava ma so papti so atu ya te lato suafa tama male atali male nganga e o to atu ya te lato ya tausi me uma o fai atu ya te o to fa uta o te ya te o to ya so uma lava ina ngata angolan va vai nga ko sa vai foi ngale le polo misiale male fetalai ngale o te ya. When you mention my name, I'll be there. So se taimi te ta ua suafa o te iai. O te iai. So awe ke palai. Awe ke fa be o sole ua be ka ua ko nge suafa Yesu ai leo ye Yesu ile ai ele se tangata e tala pelo ai. Ele se atali i vo tangata e tala pelo a fai ana fola o te iai ate o tou te mi uma. Atu te le mafai ni tau le taua. E tele mafaya ele ainta te wa pen a penga ia o mai le tua o la fo e ia mai le tua asia e ro le le tua tau tele mafaya fa mai e fa malolo sia ia na te fa malolo sia a penga le tau ia le amen ya o le wa fa e wi watu ia Vaega ia tutoi o le a penga mulu le tau wai o me fa ilo atu le nganga fa ia e fai pele haleluya e taua te inga le nganga o le atua ia te. E whamai au lātou te le nganga i la. Ua o whanau lātou le atua. E lai whape mai ele i ona sfulona sumalto. Ai amaliu mai o ia o le nganga lea. E tupu mai ele upu moni. E ta ia te o toi upu moni umalama. Hallelujah. O wai le tau tala fua o wana o ia. Au mea uma e whaalongo iai o ia. E tau tala ia ai lava. Ma whailo mai ia te o tō mea o mai. Se tau o mele o mai. A le tātou te wha moi le nganga pa i o le tua. Amen. Mana tua i toi teimi o le ngalue ngā paulo. Tā whapea o na whailo mai ilm tā polus fulo tusi a ngaluenga. Na whailo le nganga pa i a paulo. Le ano no tia ia pia whapea te fo i atu Salema. I taina i loi paulo.
mai le nganga e te tau wao nā pa mai upula pa uluma lana tau tinonga pa mai lo lava ola fo mai o te le nau iai te o wha umalo e male oli o mori tino atu le tala le o le alofa tu no le tua na whai atu pau e le to i loa o mata mai e le to i loa o mata o to ina wailoa e le to i foi mai o isa tangata mai le ala ile umanga luanga o walu fo ai matua e langa lenga fa ilo lenga pa e tawana man tu ola nga lunga le lenga house arrest ai o i lenga kele ai kusi mai ai kai mi lenga ia o fa sanga tau le fili pa peatu ya paulo o we kial pa pui pe te yan e le atua ka ya ke e lilo le fili ma tangata uma o le fa pui le po le house arrest ai le afanga mai ai te fale lo mi tusi tele o tusi a ongo whaavai o paulo le kale si tele. Se o mai ale sengi nei, o i whaka oko ia la fuo e kale sia, ma whaavai o e kale sia, ma taita inga o a inga taita i tonu ngā luenga, le ngata o a inga, a o ngā luenga whai, ma taiala, ia e mese foi a o nanga e whapeano whaatinoina, o a popoa i taita i a tili ai o lato ola whalenganga, ya elenga te leo le oa ma le sosia o me lo loto ale atua amene o nei nga maua mai ai mai o me lilo na natia ma me lo loto ale atua sa fa iloa ya pau sa fa iloa e le foi le ngai vai tau sa tau lo mai me mai le ngano le atua a wa ngale alura e mo ya le fa pui ile vai nga o le atua pe le umalanga o pita yan dai o isa fa penga mai me mai le ngano le atua o mea sa i le loto ma le ngango le atu o whailo ia paulo. Lewa pia lola ia. Wa ia. Lo wola atu ina atu le atua. Wolo loko la me le ue. O māku le mea sa whapenga ba ele wa aia paulo ia i longa tangata. Ai wawa ele isi tangata ma whaionga kalango i popo ngama ki ngai o ele o nganga. E kōli whai paulo i. Kai minga e whalongolongo la inga e se ka ua menga. Pita iane o nea fiafi. Aoni ngalo ia oi me tau iau whailo atu. Le ngato le fionga le tua ia e loa o le mana o le toto le li o Yesu Keriso o le tatalo ma le angapongi longa wha o le tatalo ma le loto ngata stasi lima ia o le vi inga ma le tatu tapo inga tatu te whai vi inga i le tua ono o le pule le wa vatu ia te o le swafa le te mu i te moni e whaalongo i le langi ma le lau langi ma le loif o le lau langi e le swafa le wa awina atu e le tua ia te oi e te pule ai tole ngata ma karawa ma le malosi le fili fa mai ele ai foi se mele ngai o to ai sa nga le o mang malo ta toli o Yesu Keriso ma le vaenga mulmuli o me fa ilo atu le nga pa ia te o fai o mele fai ia fa manu tele le tu ia te o le tuaso anga le lele atu le fa fonga pa manu le atu i me o malava o fu fai o ngole nei tau sanga ia mawolunga lona lava vi inga ele ngata o fa o fuina tato i o futau wa ia tātou mea tau tātou te tau ai. Pa wale me le tutoi o le te inga le ngang pa ia ma le tātou whaalongo longo ia manino o le tātou te au. O ai, o le li o Yesu Keriso lea. Lo wa li o le tātou whaolo. O le lea lava suafa. Pa manuia le atua ia te oi. Amen. Amen.